E soluson pa nos Cabo Verde e pa nos África? Desperta. Pamodi Ragadu na cabeça. Ah, vê, nós, a mim, a mim, gosto que sabe entra na um dinamização que tá conseguindo xinti pessoa mais txeu dentro de arte, convive na certos eventos, tá xinti pessoa. E tá consegui hoje, mas nós cabo-verdiano, mas não tem talento. Mas nós é bom, mas, mas nós é bom mesmo. A mim não costuma viver num país fora. Mas me só li, não consigo é tudo aquele talento destruído assim, a sair de dentro do bom. Então é um Cabo Verde incrível. Mantenha tudu sigidoris di di pájina Djuntu i sigidoris di nos podcast Djuntu Nu Pode, ki é nomi di nos podcast. Oxi nu sta li ku un konvidada mutu spesial ki ben la di ladu di Txada Alen. Si nomi é Ilena i nu sta ben kumesa es konbersu li pa nu odja si nu ta konxe-l un bokadinhu midjor i el ta partilha tanbe un bokadinhu ku nos kel ki é si prujetu i si trabadjus ki el ten stadu ta dizenpenha na kumunidadi. Bon dia, Ilena. Bon dia. Tudu bon? Tudu dretu, N ta agradese konviti. Grasas a Deus. Odja, aí falanu un bokadinhu, kenha ki é Ilena? A Ilena é un, primeramenti é un algen txeu dinâmika, Yeah. ki ka gosta di sta paradu e é artista tanbe, N ta konsidera. Maizona, amiga, karinhoza, acho ki amoroza dimás. Amoroza. Ilena é kila, é proativa, é pesoa ki ka gosta para mesmu. Mesmu ki, tipo, ki N ka sta na faze algu ki N pode ganha dinheru, ma paradu N ka ta fika. Paradu ka ta fika. É kila. Kila. Ami desdi, desdi liseu N konxe, N konxe Ilena, mas nunka N ka sabeba Kuzê ki Ilena ta binha ser oxi i mésmu kantu nu ben kontra ja i há poku ténpu na na un formason li, mésmu fla Ilena, odja mi dja nu konxe desdi sekundária, mas Ilena tanbê ka mutu ka mutu rikonhese Ya si. ka mutu. Mas Ilena ten stadu ta dizenpenha un monti un monti trabadju pelu ki nu sabe na kumunidadi i sobritudu a nível a nível artístiku Ilena ten alguns prujetus ki sta ta ki sta ta dizenvolve nes momentu li. Ya, pois, i N ta kome N ta akredita ma N sta na komésu di tudu kel ki N sta pretende pa ben faze realmenti pa pa kumunidadi. I nton N pode fla pokus algen sabe di ke ki N sa ta faze, ate purki tanbe N ka N ka un pesoa txeu rezervada, N ka mutu di gosta di sbandi nhas faze pamodi nhas maior objetivu é faze pa pa nha amor propriu, pa nha vontadi. I na momentu ki N sta ma N sta priparadu pa N pa N faze algu, nton pur isu N ka ta oia komu ben fla, ai N faze keli, N staba la, N staba li, nau. Nton, pur isu N ta pensa na komésu di muitus kuzas ki N sta pa ben faze. Mas konkretamenti é kuzê ki ki bu sta viziona faze? Komu mi é kusturera, ma N ka ta konsidera un kusturera só, N ta konsidera ma mi é stilista mesmu, pamodi nha foku mesmu é ka só kria kel ropa komu kustura, ma sin kria un stória pur tras i undi ki pesoas ao ter kontatu ku kel ta tra algun ensinamentu. Ami é ka só kusturera tanbe, I N ta krê sta na otus árias ki N ta identifika ki N ta xinti ben, sima fotografia, sima palestras, da konsedju, sima tenta djobe un kaminhu. N ta krê tanbê tenta djobe pamodi ainda N ka konxe kel sosiedadi na totalidadi, modi ki sta, pa N fla é kel-la ki é nha kaminhu. Má é un kaminhu pa N sta más pértu di pesoas i djobe forma di djuda-s. Sima mi dja N konsigi djuda nha kabésa, N ta kridita ti li. Mas bu foku mesmu sta viradu pa mas pa jovens, mas pa adultus, mas pa kriansa ou é? Nha foku sta na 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 pesoas ki inda ten oportunidadi di da si másimu pa es mundu. I na dandu es másimu es ta ser rekonpensadu pa kel felisidadi inkrivel. Nton pur isu es sta fokadu na joven i na jovens ki sta ta dinamiza i pa N fla ya bu sta na bon kaminhu pa N ser kel kel insentivu tanbe, kel elojiu na kel pesoa i tanbe sta viradu pa jovens ki inda sta durmidu, sta ntende? Ki sta durmidu, ki dja N odja ma el ten un kriatividadi na algu, pa N odja un stratéjia pa N txiga pertu di el i fla, oi ali, ei, bu ten talentu li sin sin, invisti. Konvida-l pa sertus lugaris undi ki N sai ma el pode nkontra ku pesoas ki pode ativa-l kel kuza, pamodi alves alves pode ser kuzas ki mi N ka ta konsigi, ki ka sta na nha ntendimentu. Nton N ta fla, Oi, nha koléga li é bon, el ta faze kel kuza la fixi, kel pesoa li dja N odja ma el ten un abilidadi pa kel-la. I N ta konsidera un pesoa txeu ki ten un vizon di odja pesoas ku abilidadi na sértus kuza. Nton, pa oi, xa N uza nha arti di ki N ta faze, nha trabadjus ki N ta faze pa N tenta korda pesoas en relason au ki es sta di odju fitxadu. I kriansas tanbe. I nha foku tanbe ta bai txeu pa kriansas, pamodi si nu ka rekonhese kal ki kual ki é dons di nos kriansas, modi ki nu ta pode. Trabadja-s es. É isso. Abo dentu di kel dispertar di juventudi la, i N ten stadu ta ripara ma bu ta faze alguns pinturas i alguns imajens apelativus, ne? Sobretudu kes pinturas ki artístikas ki bu ta faze riba di ropa. Através di kes imajen la, kuzê propriamenti ki bu krê pasa pa sosiedadi? Kal ki é mensajen? Ten alguns imajen ki N pode fla ma é mi mesmu ki sta la, pamodi nhas artis ten nha alma na el. Nton, alvês é un situason ki mi N sa ta pasa, ki N ta krê manifesta, expresa através di kel trabadju ki N ta faze, nton N ta poi. Nton N ta odja kel obra mi, nha alma la. Alvês gosi pesoas ta identifika ku kel imajen ki el el ta odja-l di si manera, di akordu ku si mundu. Ma ten otus estampas ki N ta poi, pur izénplu, sima estampa di Amika Cabral, ki nu ta odja ma nos txeu di nos kauverdianu gosta di bisti pur ser un eroi, ne? Ma i nha foku é si, odja, el é un eroi, ma bo pudi torna un eroi. I kal ki é si prusesu? Bo tanbe bu ten prusesu, no pripara pa prusesu, ka bo asusta pa kaminhus ki sta ta ben. I tanbe kria un stampa, pur izénplu, pudi kria un stampa di un pintura aleatóriu asi, i fla, ami N ta odja-l di un vizon, mas abo ta odja-l di un vizon. Nton, kel diferénsa, acho ki kel-la ki é tudu ténpra, bu sa ntende? Kel vizon ki bu ten diferenti di di meu, ki mi N sa ma é mi ki faze-l ku un vizon, N ka ta fla, nau, kuza é ka si. Nton, kel-la ki N atxa ma bu debe odja, pamodi u ki é bon pa mi, pode ser ka bon pa bo. Ka bon pa mi. Bu sa ntende? É kel-la ki N ta krê stanpa un kuza pa bu fika na kel kebra-kabésa, si pa ba disperta, pa bu ta sta ma na mesmu forma ki mi disperta, é mesmu ki bo bu pode disperta. Helena dja ten partisipadu na un monti tipu di atividadis sobri du jéneru artístiku, undi ki ta ki ten pintoris y eskultoris. Alguns di kes atividadis la bu pode diskreve-nu el ô? Ya, prumeru di kes foi un workshop ki foi fetu pa Kronezia, ki tive spasu li na Somada. Y dipôs nu faze fera ku nhas arti, tudu kel-la nu tinha nhas arti prezenti na na Fonti Lima. Dipôs y nu faze tanbe un un fera tanbe na Universidadi di Santiagu. Dipôs nu faze un nu faze un abertura lansamentu di projetu Udjama. Tanbe nu faze un workshop y disfili na Fogu, ki nu foi konvidadu pa di Beto Diogo y Câmara Municipal di São Filipe e dipôs disu N faze tanbe, N faze parti di da 265 ki Elian ki ta organiza e undi ki N fala tema bisti kel ki bo é, undi ki dipôs N torna ben partisipa na mesmu eventu undi ki fui selesionadu alguns elementus pa ben odjadu os midjoris pa ben ten un final ki é midjor du anu, undi ki N fui un midjor du anu na kel es anu li mesmu. E kal ki foi sentimentu, kel sensason? Ah, e ora ki nu sta na perkursus, nu sta na perkursu, kada, kada perkursu é un sentimentu úniku e úniku sentimentu ki ta arma parti é kel spantu, se? Claro. É ka sima primeru bes, ora ki un kuza é primeru bes, bu ta fla uau. Ma, e sima na kel dia na, kuandu ki N ba aprizenta nha tema antis di N fui avaliadu, N fala na palku ki N fla si, kuandu kel Yang konvidan, N fla, Ami dja konvidan un bes, pamo ki torna konvidan na meiu di kel seleson di, di tudu kes apresentadoris di un anu interu. Yeah. E nu fui acho que 6, se não me engano, ou 7 que vai apresenta, se não me engano. E então fica ta pergunta, lá na casa fica ta pergunta, pamodi ki mi selecionado na kes midjor? Pa nu ba selecionado mais uns. Então fla, e único coisa ki N consegui identifica ma ma N txomadu é pamodi N bai ku nha ser, N bai N ser mi, N ka bai ku ku kuza pa N ba projeta, pa N ba fla di akordu ku siênsia. N fla, nau, ami dja N tene un bagaji sufisienti pa N difende alguns kuza. Yeah. Nton N bai ku kel ki N tene ku mi, sen nada. Sen Pur isu nada. ki N leba un nha projetu propi, N leba Primeru N lebaba kel projetu Bisti Kel Ki Bu É. Sugundu li, N lebaba Dezenvolve Bu Ser Artístiku. Ja kel tema la pamodi N ta kridita ma mi sta na kel dizenvolve, nton N ta fala na kel prusesu ki mi sta. Nton N leba i forma ki faze ki N ta kridita ma faze-m vense foi nha espontaneidadi, foi nha nha vontadi si sen medu di Sen medu di di expõe. trapesa na nhas próprius kuzas, ntende? Sen Yeah. Mas kel, kel tema la, bisti kel ki bo é, signifika kuzê? Kal ki é interpretason ku ta da pa el? É un interpretason más fíziku, más espiritual ô N intelektual? ka Não ta sei. N ka ta aprofunda txeu Não, ka meste, pamodi ka meste aprofunda txeu. pamodi nu tene un kuza grandi pa sai, projetu é abranjenti. Ma bisti kel ki bo é, i mesmu nomi ta fla bisti, ki nu ta odja ma é ropa, i kel ki bo, kel ki bo i ken é bo. I é, é, é na kel momentu ki bu sta. Nton, ta pasa di li xis anu bu ta kontinua é, é, pamodi tudu anu, tudu dia é, é prezenti. Nton, é, é bisti kel pesoa ki bu kre ser, é tenta prokura dentu di bo é kuse ki bu kre bisti. Kuse ki bu kre bisti. É kuse ki bu kre bisti i bisti. É mais ou menos isu i ten otus, otus rikizitus ki nu ta kre profunda na el, ma mais ou menos kel é bisti un, un bo perfeitu. Exato. É prokura un perfeison na bo i bisti. Mas pa bu bisti kel ki bo é, é prisizu ki pesoas ten orientadoris, ne? Pur izénplu, bu ten ki ta dinamiza formasons i atividadis undi ki pesoas ta ba toma konsiénsia di ki anos nu ten ki ta ser kel ki nos é. Pamodi kel bisti kel ki bo é, na un manera, na un otu interpretason, é ser kel ki nos é. Pois. Ou seja, toma, asumi kel nos personalidadi asin komu nos é, mesmu na nos manera di bisti, nos manera di sta, tudu ta riprizenta nos nos pesoa, nos personalidadi. Sertu. I sima N fla, sima N ta fla senpri, ropa i si ka prubléma. Nu ten ropa di di diversus tipu. Nu ten ropa ki ta kubri, ki ka ta kubri, ki di tudu amoda, é largu, pertadu, nu ten. É kila ka prubléma. Kiston é ki pa nu pa nu diskubri kenha ki é nos, pa nu kubri kel kuza, é pa nu tenta identifika. Odja, spedja. Pur izénplu, ami N ta bisti si, ami N ta faze sertus atividadis, ami N ta konporta si, N ta kridita ma ten algen ki krê ser mi, mas e ka ta konsigi ser mi pabia mi é sô mi. Nton, e ta panha alguns rikizitus di mi, talvês nha nha bistimenta, e ta spedja. Pur izénplu, abo bu ta bisti un ropa, pur izénplu, formal, un pesoa ta bisti sénpri ropa formal. Ok, kuzê ki sta déntu kel formalidadi? Sta se edukason, sta lugaris ki e ta sta sô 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 dretu, sta vibes ki e ka ta bai. Pur izénplu, ten lugar ki e ta silisiona pesoas ki ta anda djuntu ku el. Kel-la é é bisti. Kel-la é bisti. Nton, bu ta silisiona kes kuza, bu ta fla. Dipôs, kel pesoa, pur izénplu, ta eleva, ta torna un grandi algen pa sosiedadi, pa mundu, pa el mésmu. Óra ki el torna grandi, klaru ki nu nu krê ser grandi sima kel algen tanbê. Mas lenbra ma si grandéza kumesa la di si forma di bisti. Kumesa la di si mai ku si pai ki ka ta dexa-l bisti kel kuza si, kel kuza si. Ta kumesa la di baxu. Nton, abo alvês ki bu ka tive oportunidadi di privadu pa bu ka bisti un kuza, gósi bu sta konsienti disu. Gósi ropa ka prubléma pa bu fla, N ka ten kondisons. Nton, si txiga un momentu ki bu ten ki fla si, manda-m un ropa ki bu sta ma gósi nu ta nu ta nu ten txeu kel nu ta mandadu txeu ropa ka prubléma. Nton, buska midjór ropa ki bu atxa ma ta identifika-u, ki ta pô-u speju kel pesoa ki bu ata gosta di si manera. Ki bu kre ser sima el pelo menu. Axu ki kela ta kumesa trilhou kuze ki bu pudi bisti. Exatamente, mas kel kel bisti kel ki bo el si kalhar el ta representa un bokadinhu kel ki abo ta viziona komu bu mison li na na sosiedadi li. Ya, sim, dja mi ora ki N ta fla bisti kel ki bo é, klaru ki mi N ten ki bisti pa N tenta refleti na otu algen. N ten ki ta ser izénplu di ke ki mi propi N ta fla. I a non ser ki si un dia N bisti un, ma es ta fla di noti lugar te pardu, i N pudi bisti un ropa meiu sexy si, ma N ten un justifika pur, un justifikason pur tras, ka si? Mas i N ta kridita ma ma kuandu nu identifika realmenti nos ser en relason a ropa, ma nu e e é tipu un uniformi, bu ta bu ta ser dentu del. I ka ten momentus ku ta diskarta no. Alves, pur izénplu, ami própi alves N ta bisti uns ropas ki i dipôs óra ki N sai di kaza N ta xinti ma N ka konsigi ser mi pamodi kel ropa ka dexa-m avontadi. I nu ta konsigi odja própi monti pesoas li ta faze mésmu kuza. Pur izénplu, óra ki bu ten un bistidu, pur izénplu, un minina so ta dixi, bu ta xinti ma ma sa ta inkomoda-l. Má el e ka sa ta odja kel inkomodu na kel fika ta dixi pamodi el tene otus intensons. Nton, sa ntende? Nton, óra ki kumesa ta nkrupora na ropa e bu ta xinti sima óra ku sta na lugar bu ta xinti en kaza. Nton, bu ta xinti dentu ropa, bu ta ropa ta identifika ku bo tanbe. É si. Exatamente. Dentu kel di kel xinti dentu di ropa la ten ten kes pesoas ki ta prifiri más bisti kes grandis markas ne, Gucci, Louis Vuitton, tudu kes grandis markas la i en ves di bisti kes markas ki nos propi nu ta produzi. Pamodi nu tene un xis pesoas li, nu tene un xis artistas li ki sta ta produzi markas mesmu orijinal di Kabu Verdi, mas ki saída li dentu di ka mutu ten. Talvez ten saída mas pa fora, pamodi pesoas la fora na estranjeru sa ta buska mas bisti bisti Kabu Verdi, sta bai. Yeah. Mas bo abo mesmu dentu di bu atividadis ki bu ta realiza, bo ta tenta expresa kel kabuverdianidadi i kel afrikanidadi tanbe, ao mesmu tenpu na na artis ki bu ta dizinpenha, pelu ki ami N persebe, ne. Yeah, exatamente. Ma i em relação à marca, em relação a pessoas que consumem kel kuzas di marka, ami na nha vizon é ki un é pamodi nu ka sabe realmenti kuzê ki nu krê. Pamodi si nu sabe realmenti kuzê ki nu krê i undi ki nu sta, nu krê li. Pur izénplu, ami N sta li na Kabu Verdi, N sabe kuzê ki N krê li. Si N sabe ma N krê li, N ten ki kontribui ku bo la pa N pode rekolhe un kuza li. N ka pode ba da un algen un, un. i konsumi un kuza, pur izénplu, di tãu fóra si, ki N pode, ki N ta atxa li. Klaru, nu ta konsumi kuza di fóra, má es ta otus li sin sen djuda-m, djuda-u pamodi si kaza, pur izénplu, da un gritu di sokoru ki ta djuda-m é ken ki sta más pértu, bu ta ntende? Nton, N ta atxa ma kes pesoas ki ta konsumi txeu marka, alvês es ka sabe kuzê ki es krê, ô nton es sabe, má es tene un kontestu na es ki es krê pasa através di kel marka. Pur izénplu, ten pesoas ki dja ben invisti li na Kabu Verdi, grandis pesoas, mas es ta uza, es ta kontinua ta bisti marka, má es ten ses instituison, ses inpreza, es ta invisti li. Ok, es ta kontribui. Má es ta uza, pur izénplu, relason a ropa, es ta bisti marka pamodi N ta kridita mi kre pasa un mensaji atraves di kela. Mi kre pasa un empoderamentu, ou un statu, ou un lugar ki N frikuenta, un kuze ki mi ta konsumi, pa diferensia di otus. Ka pamodi si bu atxa ma bu tene un kuza di kualidadi, bu ta diferensia, yo, mi tene kuza di, mi tene un sapatu di 50 mil, abo di bo e ka si. Ta ntende? Toma, ma toma kuidadu. Pa mi é si, pa mi el ta kre fla un kuza ki bu ten ki sta alerta disu. Pamodi alvês ta nu ta atxa pesoas ki ten dinheru, pur izénplu, ki ten kondisons, má el ta bisti sinplis, el ka ta inporta pa kila. I kes pesoas la ki ta bisti, bu ta konvive ku el, bu ta xinti ses alma ma é sinplis sima ses ser. É diferenti di kenha ki bu ta odja alvês bazofu dimás, ki nen alvês é ka sima si kondisons, má el ta nkorpora na kel bazofu, el ta tenta mostra-u ma el é si. Ki si bu ba piskiza nu fundu é ka verdadi, bu sta ta ngana munti algen. Maioria é si ki nu sta. Nton axa ki kes algen li es ka sa kuzê ki es krê i otus ken ki sabe sta ta fla pamodi kre e krê txoma un atenson di un otu forma, talvês respetu, nu ka ta sabe, sabe? Muntis kuza. Pur isu ki ta fladu, ropa txeu bês ta expresa kilu ki nos é, mas txeu bês tanbê ka ta identifika-nu konpletamenti. Pamodi alvês, pur izénplu, bo pode odja-m bistidu di un manera sinplis, I ami N pasa pa kila kantu bes. Ami N ta, komu ami N gosta di bisti di manera sinplis, ami N ka ten kes kuzas di di bisti xiki, di kes kuzas di di luxu txeu. Nton, alvês monti pesoas ta subestima-u pa bus vestuárius. I kel-li é dentu di nos sosiedadi bu ta odja ma monti kau bu ta fitxadu porta pamodi bu ropa, ô pamodi bu manera di sta, ô pamodi bu penteadu. Nton, tudu kel-la ta influensia na nos i sosiedadi, na nos relasionamentu sosial, i anos nu ta sufri kel-la. Ami N sufri pesualmenti, undi ki pesoas ta odja-m ta tipu ta fla, ah el é un Zé Ninguém, é ki pa uza kel spreson más kumun, el é un Zé Ninguém. I dipôs óras ki bu abri boka, ki bu fala bo é kenha, ki bu mostra bo é kenha realmenti, monti pesoas ta fika surprendidu. Ya, ami tambi dja N pasa txeu kes situason la pamodi ami ten un kuza ki nunka N ka preokupa ku el é presu di kunpra kuza. Ami é bon na panha moia mo na txon. I pamodi ami N ta identifika txeu, ami ki kel kuza li si dja N gosta N ta panha-l. I tanbe N ta na momentu N ta kunpra kuza di akordu nha kondison, N ka ta fla ma di li xis tenpu N ka ten kunpra un kuza karu ma ka ta oian ku el, N ka ta fla kila, pamodi si N ta kunpra pa N tene kondisons pa mi é fasil. Ma ami N ka ten prubulema, pur izemplu ami N ta konjuga nhas pesas, nha look pa N sai, ki alves e ta ser diferenti di manera ki pesoas en komun, pur izénplu, kes ta atxa. Nton, pesoas ta atrai txeu ku kel vizon di odja mi pa ten un nómi ki pesoas ta txoma na sosiedadi ki sen ki sabe di nha sirvisus ki N ta fai, es ta txoma-m di artista. Ma pamodi go di forma ki N ta bisti, mas es nen ka konxe nha stória di realmenti ma mi é artista, sta ntende? Ma é pamodi kel-la dja N kustuma pasa situason ki algen dja kustuma djobe-m di pé sai kabésa. I Pesa kabesa ki mi dja N staba prezenti ku na un eventu, sima nu sta gosi li, i light, i N staba ku un otu look. Kel otu dia N ba N txiga nel, e jundi se pe kabesa kantu ki N parabenizal pa algu, e fla-m, N fla mi mi, e fla-m, no, ma ma mi si N staba la mi ka ta rekonhese-m. Ma so ki antis di e fla-m isu, dja N ripara ma dja djobe ma mi se kabesa, N fla, ue, ropa, ropa ki e sa ta djobe ki e fla, no, oxi bu sta Bu sta tudu ator, sta tudu xiki, ma onti bu ka staba xiki. Onti dja eu tratou komu un la, ma oji dja no, kel é ka bo. Nton, N atxa ma nu debe ivita kel kuza la. Pamodi ami N ta bisti pa N xinti ben, mi indipendentimenti si N sta di saltu altu ô pe na txon, é pa N xinti ben. Nton, tenta odja kel mi dentu mi bu kumsa ben djobe si nha ropa é kel-la. É ki é ki anos nu ta limita txeu nos julgamentu ao fíziku. Nton, é kel ki nos nu ta odja ki nu ta julga. Yeah. I so ki abo pa bu dexa di faze kela, bu ten ki ta ileva un bokadinhu bus bu mentalidadi. I pa bu ileva bu mentalidadi ta iziji txeu trabadju. Txeu trabadju, é un trabadju ardu pa ti ki bo, pur izemplu, N ta oia un mindigu la ta ben, N ta oial ku mesmu olhar ki si N oia un engravatadu ta ben. Nton kela ate na na skritura e ta fla, na skritura e ta fla klaramenti ma i kenha kenha modi ke kenha ki sta mal bistidu, maltratadu, ki e podu di fora, ma kel-la ki sa ta ben ilevadu. Ker dizer, kes umilhadu propi ki ta ben ser ilevadu. Ker dizer, kes pobri, kes maltratadu, é kel-la ki Deus ta skodje. Pamodi alvês nu ta, nu ta kuzê? Nu ta asosia sénpri vestuáriu. a funson, a kargu. Si bu sta mal bistidu, abo ka ten un kargu na sosiedadi ilevadu. Nton, ker dizer abo é marjinal. Nton, kel-la é un é un prubléma sosial, é un prubléma pesoal di kada un tanbe, ki nu ten ki ta supera. Mi, ami N pasa pa kel fazi la. Pois, pois. Dja N pasa pa kel fazi la. Ti ki, mo ki N ta fla-u, kantu ki N ben interioriza kilu ki Skritura ta fla. Skritura ta fla i Deus sta na kada un di nos, ne? Sim, sim. I sobritudu, sima Jezus ta fla, ami N sta na kes más pikinoti. Ker dizer, kes, kes i pobri, kes umildi, la ki mi N sta. Nton, kantu ki N ben interioriza kel pasaji di Skritura la, N bira N ta odja na pesoas, N ta odja Deus reprezentadu. Sim. I ami, alen, mutu alen di vistória, mi N ta odja Deus na kada pesoa. Pur isu ki ami, tudu mundu na rua, N ta fla mantenha di mesmu manera. Barileras di rua N ta pasa N ta fasi mantenha sima N ta fla Presidenti di Repúblika. Sa ntende? Si, i si kalhar N ta para N ta fala kos talvês más di ki Presidenti di Repúblika pamodi Presidenti di Repúblika nen tenpu ka ten pa fala ku mi. Isto é. Nton, pur isu ki ami N konsigi más ô ménus, inda N sta na kaminhada tanbê pamodi anos nu ka perfeitu. Nton, nu sta sénpri na buska di kel perfeison. Nton, N konsigi más ô ménus konsilia kel-la i undi ki N ta oia Helena, N ta oia lógu Deus reprezentadu. I pur isu ki ami para pratikamenti N ta ama tudu mundu. Sénpri N ta fla, mi N ta ama tudu mundu. Isto é. Nton, Helena, abo bu ten un, un kaminhada sensasional, sobritudu i a nível, a nível artístiku, mas a nível espiritual, si kalhar, ne? Ya, i kuandu ki ki realmenti N ta konsidera ma N disperta dentu di kel mundu artístiku foi, dja tinha es otus alertas, dja N tinha otus sinais ki N ka konsigi kapta. Ma dipôs di ki N konsigi kapta i N ben ta faze alguns piskiza go pamodi ami N ten un kuza ku mi, óra ki N da konta di un kusa, antis di N invisti na mi pa N ka ten serteza N ta fika N ta pergunta si, ah ve, si mi ki da konta, bo sera ki flanu dja da konta, sera ki manel dja da konta? Ami si, tudu kuza ki N konsigi faze, ki N konsigi odja ma é inpurtanti, ma é stremamenti inkrivel, nha preokupason dja la é pa mundu fora dja. Modi ki N ta djuda kel pesoa la disperta, korda, faze. Nton, Foi asin ki N kumesa gota, kandu N disperta nha ladu artistiku, ki N sabe ma N pode uza nhas nhas trabadju ki N ta faze i uza kriatividadi undi ki N pode disperta pesoa dentu di kila. Nton iziji-m a faze txeu studu, undi ki mi senpri N gostaba di lé. Nton N fika ta lé txeu, N fika ta lé txeu, N ta baxa livru, N ta lé un pdf, N ta lé txeu. Nton na kes leitura N ta identifika ku algun kuza ki N ta fla é mi ki sta la, kel personajen, sa ntende? Nton foi la ki mi N oia realmenti Mantê un spiritualidadi elevadu i dipôs óras ki bu konsigi rekonhese kel kuza na bo, bu ta konvive ku algen, algen ta fla, Yo, bo bu ten spiritualidadi kel ki la. Má, é ka kiston di amor, alvês ta fla bu ma bu ta gosta, ta bai igreja, ta frekuenta un sértu skola, kultu, má nau, i nen pur isu, N ka mutu di kel-la tanbê, má es ta odja na nha fala, alvês na kuzas ki N ta fala, na preokupason ki N ta ten ku pesoas, di kel parti sentimental, di kel déntu di algen. Nton, es ta odja ma N ten kel spiritualidadi. Mi. Kuandu mi oia ma pesoas ta deteta kel kuza na mi, faze-m ku ki N trabadja más, pamodi N ten ki ta trabadja-l más pa N pode da-u di midjór kualidadi, pa N serta na palavras ki N ta fala, pa N inxina-u un spiritualidadi tanbê asertivu pa bu ka dizalinha, pamodi N ka sta na ki nível ki bu sta pa N ka dizekilibra-u. Mas abo, kuzê más konkretamenti si ki faze-u disperta pa kel spiritualidadi la, pamodi bu sabe ma txeu bes nu ta konfundi spiritualidadi ku relijion. Ya, ya. Mas u ki ka ten, si kalhar, ten a ver, ka ten a ver ao mesmu Ya. tenpu, sta Nton, kuzê ki faze-u más disperta pa kel spiritualidadi i non tantu pa relijion? E si, ora ki, kuandu ki N disperta, sima N sa ta flaba antis, dja N tinha vistu sinais di nha dispertar artistiku, ma mi ki ka konsigi odja. E sima ten un trexu na Bíblia, axu ki, non se, ta fla ma ta sta nubladu si. Nton, bu ta sta frenti di kuza, má bu ka ta konsigi odja, pamodi ta sta kel nubel bu frenti, bu ka ta konsigi odja. I N tive kontatu ku un di kes ki ki disperta-m más txeu, N tive kontatu ku un siênsia ki ta fladu numerolojia. Nton, e pa N splika-u rezumidamenti é modi ki mi N ta odja-l, é si, pur izénplu, óra ki nu kunpra un água, pur izénplu, nu kunpra un água, E ta tene kel nomi di agua, pur izemplu, Bonatur o Agu Trindadi, e si nomi. E ta ten kes etiketa di pa tras, ki prazu di validadi, temperatura ku ten ki ta pone pa ka straga. Nton, i N ka se, N ka, N ta atxa ma N ka sta ser mutu kuza pa N konpara un pesoa ku produtu, ma é un izemplu. I nton, imajina kel, kel produtu, kel agu, e ten tudu kes kuza. I sera ki no nu sabi ma nos tanbe no ten kel etiketa? I kal ki é nos etiketa go? Kal ki abo nu sabi ma nos nomi sima kel garafa é Trindadi di nos, di meu Helena, di bo é di bo. I kel otu go, tempu di validadi, temperatura bu sabi ma nu ten? I, i muitas das vezes pesoas ka sabi, nu ten. Nu ten ki ten un lista di nos me pa nu kontrola nos ser. I nton, sénpri N ta atxa ma nu ma nu ten kel kusa, ma ten ki ten un kaminhu, un un lista ki ta difini nos. Nton, kel siénsia li, e ta bazeia kela na bu nómi, e ta dentu di bu nómi sta kes kuzas ki ta mostra-u ken é bo, kes prusésu, na ki tenperatura ki bu debe sta, pur izénplu, na un sértu momentu, na ki fazi ki bu sta ta pasa, kuza ki pode kontise ku bo di li ti manhan. Nton, kel-la é un di kuza ki djuda-m txeu, djuda-m txeu pamodi kandu ki N diskubri-l, N kumesa ta sigi kel etiketa, ki é kel siénsia modi ki el ta fla. N kumesa ta sigi kel etiketa i na kel sigimentu N oja rezultadu. N oja realmenti N oja rezultadu, pur izénplu, ten un parti, pur izénplu, pur izénplu, ten ten un parti, N da sô un izénplu, ki ta fla-u dia pesoal, pur izénplu, ta fla-u dia pesoal, el ta fla-u ma oji mi é un dia ativu pa bu sai di kaza, po sertamenti mo ta kontra ku pesoas ki é inpurtanti pa bu futuru projetus. Alvês N ta sai, N ta sai non pamodi el fla-m pa N sai, sénpri N sta pa N saia. Ma dja N ta sai, bon, alvês N pode fla, nan, N pode ka ba oji kel kau, ma dja ki el fla-m pa N bai, xan, xan, kuza bo, el fla-m un dia, N ta sprimenta, ta kontise izatamenti kel kuza. N ta konsigi kontra ku bo, ki bo é kel pesoa ki nha ta mestia pa inkaxaba li sin sin ki nha ta buskadu un mundu N ka sa ta atxaba. Bu ta ntende? Un pesoa ki nen ka ta ka ta kusta-m pa N fla-u, na, ben, bu ta txiga bu ta fla, bu kre? Bu ta ntende? Nton, muntis kuza, alves tanbe e ta fla-u di pirigu, e ta fla-u si bai la sin ta konsigi, dja ku dja kumesa dja kusuma fla-m algu ki pui nha vida en risku mesmu, ki e fla-m algu ki N kontradiz, pamodi anu nu anu nu gosta di obi so kusa sabi, o ki ka sabi nu ta fla, na, N ta evita. Nton, nton é un siénsia ki tanbê djuda-m dizenvolve nha spritualidadi. Ya, óra ki el fla-m ma mi ten un spritualidadi tal, tal, pô, ya N odjaba kel-la, sen ki bu fla-m gósi gosi N trabadja-l. Exatamente. Nton é kel-la. Bu ta ntende? Bu ta midita ô nau? Dimás. Ka ten komu. Bu ten ki ta, bu ten ki ben faze-nu un aula di miditason. E nu nu ta N ka sta si mesmu forma ki N ta faze ta ta koinsidi pa otus pesoas. Nau, tudu miditason é miditason. É kel-la, pur isu. I nha forma ki N ta uza i é bon pa mi, N ka sta si é bon pa otus, ma úniku kuza ki N pudia fla algen, nhos midita, ave maria, nhos midita, é bon dimas. Nau, é ki é ki anos nu ka nu ka ten asi noson di kel-la kuze ki é miditason. Ami N ta difini miditason komu konversa, konbersa ku Deus. Konbersa ku Deus o, pa otus palavra, obi bo mesmu, obi É bo. kela pergunta ki N ta fla, ki é un konbersa ku bo Ki, mesmu. sin, i bo é Deus, ah? Exatamente. Sin, konbersa ku bo mesmu. Exato, pa un bes ki bo sta konbersa ku bo, dja bu sta ta konbersa ku Ku Deus. Deus, sin. Pamodi, ma Deus ta fla, Deus sta na. Na nos. I Deus é nos. Nos é Deus. Ou nos é Deus, Deus é nos, nos é Deus. Nos é Deus. Sim. Exatamente. Então é kel-la. E ten sidu un konversa txeu interesanti li ku Helena e N ta, N ta konvida tudu sigidoris di pájina a subskreve na kanal, a sigi nos pájina, a partilha es kontiúdu li. E gosi nu ten pasa pa un parti asi un bokadinhu más, más rápidu, pamodi tanbe ténpu dja nu sta la ta bai. E undi ki nu ta faze alguns perguntinhas asi brevizinhu. Só alguns perguntinhas pa nu oia modi ki Helena ta difini ta difinidu kuzas, né? Sta preparadu, Helena? Ya, sta sta. Ku bo é pa sta preparadu. Ok. Kal ki é jéneru di múzika ku ta prifiri? Múzika klásika, ópera. Inspirason. Undi ki bu ta atxa inspirason pa bus trabadjus? Nha inspirason sta na nha boronsera. Não, kel-la bu pode splika. Não. Ah, sima N kustuma fla, na boronsera. N ta kridita ma ki ta inspira-m. Mi ora ki N labanta sedu, ki N obi katxol ta ladra, ki N obi rabolisu fodjada, ki N obi gritu di mininu, ki N obi pon ta txoma, ki nha mininu dja kumesa stresa-m kabesa sedu, ora ki N kumesa kanta i Deus obrigadu, ora ki kuza ka sta-m pa kaminhu. I kel-la ki é inspirason. Pamodi di N ka ta kre pa más ka sta dretu, ma si korda sedu ki ningen ka papia ku kosta nha kusa ka sta dretu. Mas ora ku é kel kel la ta da mininu porada, ta sanha, ta pô pa skola, ta pa kore ba faxi, kel-la é inspirason pa mi. Inspirason é kel kel dinamika di tudu dia. Dinamika di tudu dia. Interesanti. Relijion ô fé? Fé. Kuzê ki é fé pa bo? Pa mi fé é, é, é abrangente. Pa mi fé é, é sabe ma bo é Deus e manifesta es Deus ki sta dentu bo. Pegando na Deus, pa bo kenha ki é Deus? Deus é tudo, Deus é natureza, Deus é tudo. Deus é tudo, pamodi el sta na tudo. Exato. Yeah. Abo é bom. Si un até passa uns gentis li pa trás li ki sta xeiu basofas li, es di festa, nka sai se é batizadu ou kazamentu, mas pa bo, kazamentu. Ah, pa mi kazamentu é un triu. É un triu. É mi ku kel pesoa ou ku, ku Deus. Ah, bo ta oia kazamentu komu un trindadi, ne? Ya, N ta oia kazamentu komu un triu. Nta oia kazamentu komu un sima aliansa, é fitxa kel sirkulu di nos dos, ntende? Ok. Pamodi kazamentu fladu entri maridu i mulher ka ta mitedu kudjer, nton é sima Ta ke dipende di mi kudjer. ku bo, bo ku mi. Ta dipende un kudjer, ki kudjer ku kre miti. Sin, si pur izemplu, si kazamentu é di, imajina, imajina un kazamentu é di feru, pur izemplu. Aha. Bo ta miti un kudjer ki ta pasa pa feru ki sama ka ta straga. Uau! Exemplo, então imagina se fosse um casamento é de e casamento é um coisa blindada, é fechado. Aham. Se você tá entra, entra para compro, não você estraga. É cima que você fazer operação, assim. Uhum. Tá abrindo, tá fazendo aquela operação. Mas você que o que instrumento que você usa que tá que é o que vem curando, que tá virando num órgãos. Aham. Você torna fechando, fica perfeito. Então casamento para mim é assim, entra o compro, você. Cabo tá depende de colher, se não tá depende. Uau! Pamodi no nu Sensasional. Si nu sta na kel mundu li pamodi bu ka ten komu fitxa di un mundu total. Nu sta mi ku bo na un relasionamentu ma bo mi ten ki sai, mi ten ki trabadja, mi ten ki mi ten kila, munti kuza pa bu faze ka si? Nton si bo sta na redor pa bu djuda kel kazamentu, djuda. Ma si bu sta pa bu ka djuda, ka bu entra. Afasta. Pa mi é si, pamodi ka sosiedadi nu ka ten komu fuji del. Uau, gostei. I modi ku ta odja relasionamentus a nivel jeral na sosiedadi? Avaliason. E modi ki N pode fla-u? E sen paxénxa. Sen paxénxa. Sen paxénxa. Algen, algen tudu ku présa. Tudu ku présa, poku kusa kabésa dja bai, N ka kre ntende detalhis sugundu dja N stresa, N ka sabe pamodi prusésu. Ten un kusa ki N ta fla, si algun kusa ka sta dretu, kulpa é ka di mi ô ka di bo, é di no dos. Kel-la ki bu ten ki sabe. Pamodi si N ba prokura algun kusa fora, pamodi bo ki ka sta ta da-m. Ô nton bu ka prokura sta sin sa meste. I bu usa ma mi, pur izénplu, é fitxadu pa N fla-u, ô N ten orgulhu pa N fla-u, ô N ka sabe fla-u. Bu devia sabeba kel antis. I si bu ka sabe, ka ta da sértu. Uau! I soluson pa nos Kabu Verdi i pa nos Áfrika? Disperta. Pamodi. Ragadu na kabésa. Ya, vê, nos, ami, ami. Gosi ki sabe, N entra na un dinamizason ki N ta konsigi xinti pesoa más txeu djuntu di nha arti, konvivi na sertus eventus, ta xinti pesoa. I N ta konsigi odja ma nos kabuverdianu, ma nu ten talentu, ma nos é bon, ma ma nos é bon mesmu. Ami N ka kustuma vive na un país fora, ma mi so li N ta konsigi odja tudu kel talentu struidu asi, a sai di dentu di bo. Nton é un Kabu Verdi inkrivel, ma so ki nu sa ta prende pamodi nu kre kria un kondison sima es ta fla. Yeah. E sima es ta fla ki kono nu ka sa si sime pa nu ka tivi la. Sima mídia ta mostranu, sima tilivizon ta mostranu. Nu ka kre aproveita kel poku ki nu tene pa nu kria un arti dentu del, un kuza dentu del. Yeah. Pur izemplu, nu ten, pudi da un izemplu klaru, nu ten, nu ten baru, ma nu ka ten kaza di baru. Ma la, la Brasil, pur izemplu, la é so baru majoria. Ma é, é, é un lójika, nu ka ten kaza di baru, ma nu ten baru. Ker dizer, txeu bes nu ten materiais, ma nu ka ten, nu ka tene, nu kre pa algen ben ku el pa nu kopia, i nen kel nu ka kre tanbe, nen kopia nu ka kre kopia kuzas pa midjor, nu kre kopia so kuzas ki é fútil, ki bentu ta panha ta leba. É kel ki nu ta fla, diskartável. Ya, nu ka kre kria un kuza ku rais pa nos mesmu. Ya. I nos kriansas? Ah, nos kriansa é, pa mi, é investimentu. Investimentu. Ora ki. Tra más ténpu pa es. Ya, tra más ténpu pa es. I, i alvês N pode fla investimentu, es fla si, N ta invisti na el pamodi N ten ritornu pa mi. Nau. I ritornu é konsikuénsia di ki, di, di bon, kel ku da di bon. Bu ta da, otomatikamenti el ta ben sen bu fla, oji el bai skóla, N ta paga-u skóla, pa manhan pa bu da-m tudu. É ka si, é ka si. É kiston di bu da pamodi mesmu ki é ka bo ki ta resebe, ma é da maioria di ke ki bu sta preokupa ku el. É kel pesoa ki bu sta ta preokupa ku el ki bu atxa mas un algen pa preokupa ku pa djuda-u preokupa. Pa mi, kriansa é tudu, é pa nu invisti nes pa es pudi alinha i korda sedu. I kuzê ku ta atxa di kel sistema eskolar li? Sen fala numa. É un, sen fala numa. É un olhar Un kritiku olhar em i relason. pa mi Poku fitxadu. Poku fitxadu. Pa mi es sta un poku fitxadu i N ta gosta txeu ora ki N sta na un formason ô nsinamentu ki prufesoris ta fla si, Minis, ka nhos fika so ku kel kuza ki nhos ta nxinadu, nhos piskiza más. I nhos tene móvel, nhos tudu, dizin sin sta tudu. Senpri mostra ma kel kel mundinhu ki es tene na mon, ki kel aparelhu, ma ma sta munti mundu la. Nton, N ta kontenti ki un profesor sta fla kel-la, pamodi N ta odja ma é un profesor ki tene un menti txeu abertu, ta mostra-u ma kel, el sta ta fla-u, odja, kel-li é sô titulu, ba dizenvolve bo. I txeu bês, pur isu ki mi N ta atxa ma óra kel-la é bon, ma si bu ka atxa un meiu ki ta fla-u kel-la, bu ta fika fitxadu. Bu ta fika sô na kel kusa di skóla, kel-la pa mi é fitxadu dimás. Un otu kiston, alimentason na Kabu Verdi, modi ku ta odja? N ta atxa ma ma sta. ma nu ten un alimentason saudável. N ta atxa ma nu ten un alimentason ekilibradu, si, en relason a kel ki N ta, N ta kuza. I pamodi nu ka sta ta mutu konsumi txeu ainda, sima produtus industrializadu ki nu sabe ma é ka bon, enlatadu, kila, nu ka ta mutu konsumi-l inda txeu. Mas nu ta atxa ma nu tene el poku produson. Dja, dja ta pô-nu kume kel ki nu ka, mesmu nu ka Nu kre. devia staba ta investia más na Nu ta investia agrikultura. más na kela, más na kela, sin. I nu ten un hortinha la na kasa pa bu ta Eh, tene. si, si, si. Exatamente. Pa kela ta iziji un série di kuzas go. Bon, pa nu ka prolonga más txeu, un últimu perguntinha, kuzê ki é liberdadi pa bo? Pa mi liberdadi é sta en konekson ku tudu ki ta rodia-m. Pa mi liberdadi é é sai ma tudu ki N ta flui ma N sa dexa amor. Pa mi é sa mante un vibrason bon ki N sa ma si N pasa na bo ki sta duenti ma ta kura otomatikamenti. Pa mi kela ki é liberdadi. Mi liberde é prokura kel midjor di mi, sai ku el di kasa, sabe ma ki N sai ku el di kasa ma N ta dexa kel granda raspa tudu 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 kau i pa ben pa ben. I na N pode da izénplu un kuza ki kontise ki na karu ki N staba i un jóven dixi di karu N brinka ku el N fla si, abo ka ta dexa ku dexa kondutor tudu pagu, dexa di mi tudu pagu, N ta brinka txeu. Dipôs el fla-m, el fla, N dexa, N fla, ah, ok. El fla, nau, si bu ka konta-u diskulpa xupeta. N fla, dan, dan, dan. Karu sta ta baba, ku e dan, e dan un sen skuru. N fla-l obrigadu. Ku mininu dentu karu fla si, Juliana, fika ku bu xuxu bo so. Dipôs kuzê ki N fla ku N fla si, nau, ka strapa, mi ka strapa, N atxa ma kuzê ki N fla, ten ki fla, pamodi kantu el fla si, N fla li. Sima mi N ta da-u algu, N ta atxa ma kel sen ku ki N da-u, ma poi da-u un saku di aros, ma ta multiplika, ma N da-u el ku amor pa kura-u, pa djuda-u un kuza, é si tanbe ki N ta toma. Mi si kre bu da-m el ku ódiu, pa amor. Ten un kuza na Facebook, ma ki ta fla ma ma kuandu Deus kre, te diabu ta obedese. Sa ntende? Nton é si, ami, ma ami intenson ki mi N toma-l ki N atxa ma é inpurtanti. Mi si kre bu da-m el pa N ki N toma pa móre, pa N kume pa móre, ma ami intenson N atxa ma bu da-m el pa dretu, N ta agradese-u, bu da-m el pa dretu, obrigadu, N toma-l. Dipôs abo ka ten komu pensa negativu di algu ki bu ta sobrevive sobri el. I kuza ki bu kre. Kuze, kenha ki sabe ki ka kre dinheru? Yeah. Kenha? Mo ki N ta ben pensa mal di dinheru si mi N kre-l? I tanbe mi N ka ta konsigi kre dinheru, pabia mi ka ten fabrika di dinheru, é bo ki ten ki da-m. Nu ten un tema ki nu ten fala sobri dádiva. Dádiva li na nos téra nos nu ka sabe, nu ka sabe modi ki ta funsiona. Pamodi nos nu nu idukadu na kel kuza, N ta da-u bu ta da-m. Enkuantu ki kel-la ka ta funsiona na Ka ta universu. funsiona. Nau. Na universu kuzê ki ta funsiona é N ta da kel-li, kel-li ta da kel-la, kel-li. Na ki sima Kel-la, nu sta dize sin, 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 sin. El ta ben, el ta ben ti ki el ta txiga na mi pa un otu algen. Pur isu ki ta torna más grandi, bo ta torna más grandi pamodi bo ta pasa monti prusesu, Yeah. ok txiga na bo ta txiga un kuza xeiu pa tudu mundu ta da ta da dimás, bu Ta da ntende? ta da dimás. Exatamente. É pur é pur isu ki nu tene kel tema la pa nu dizenvolve pamodi bu ta atxa pesoas apegadu a matéria, apegadu a dinheru i nu ta skese ma kel dinheru si bu da Bu ta resebe mutu más. Yeah. I ora ki N ta relasiona dinheru ki N sta nha fobadu, kuza ki senpri tra na nha kabesa é kel kel parti na Bíblia ki N ka mutu dja N ta ma skese, ki kantu ki ki Jizus da kes rapasis dinheru pa es ba invisti, pur izénplu, ki un guarda di sel, ki kel otu invisti, bu sabe? Kel ki dadu un invisti, guarda, e kel ki ma imajina, nton N fika ta pensa, axu ki kel ki dadu un, e podia terba mutu más di ki kel otu. Sim, eu podia, eu podia multiplicar Sim. pamodi eu Pamodi- trabalha com mais força, com mais garra. Pamodi os mo- pamodi também, pamodi abo ele Deus já sabe só um. Também, Ele tava bom, ainda só um, chão bem recompensar com coisa máxima, ele é só um. eu sou um. Dezoito, mano, E, e de que ele um dia fazer tcheu, que ele fazia tcheu, eu tava na boa. Então é uma se luta foi maior. Mas eu tive só uma coisa, só opções. É difícil eu ter muitas opções. Tá entende? Yeah. Então é que lá, nós aí não temos medo de tra, para não, não tá agarra. Ami senpri ki nha kartera sta fobadu, N ta pensa kel kusa li, oi, N visti pan, kel la, ko tivi medu, ta ben. Pamodi ami N ta kridita ma é ka so da ku dinheru, da da ku ku palavra, da ku tudu kuza, da ku palavras, ku atitudi, ku manera, ku ku bon dia, ku boa tardi, tudu kel la é da pa mi resebe dipôs. I ma é da ku korason, da ku gana fla mesmu, pamodi alvês, pur izénplu, txeu bês, un kuza sinplis, N ta atxa alvês algun lixu na rua, peronal si, un kaxoti grandi ki ki ka ten komu ka fla ma koiadu. Ma ningen ka ta papa na kondutor la sin sin, algen ta panta, pui, ta fika ta pensa, kuze ki sta pasa na mi idadi, tudu kes algen kes kue kila, kondutor li sin sin ta pui, ma debe ser sta fla, é ka mi ki pui, n ka ta tral. Ma bo, mi ta pensa otu kuza, mi ta pensa ma sta ta kontribui kusa fika di limpu, mi n kre fika limpu, ami n kre ben bazofa na nha saltu altu, n atxa ropa na limpu, N ten ki kontribui. Ten ki kontribui, klaru. Nton kes ki sta se, eu kre, é sima fla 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 ka fase. Ka ten. Kela tanbe é un otu preokupason. Sim. É un otu preokupason. Má si kalhar nu ta fika pa li. Yeah. E foi un konversa mesmu enrikesidor ki N ta fla pa kel, Yeah. kel, kel edison di óras ki N ta publika-l ta ser fantástiku. N ta fla pa ta, ta ser mesmu na kel momentu ki nu sta la, ki un monti algen dja sta ta odja-nu dja pamodi na komu nu sta na komésu, nton Yeah. pesoas ka mutu aderi a pájina. E nton N ta fla klaru, nu ta ten más konversas. Yeah. É, N ta sera, N ta ba ta faze nha stome más riku pa N oia si N ta kativa, si N ta tenta pasa nha enerjia pozitiva ki N tene Exatamente. pa pesoas ki sta la fora. Pa Pamodi, pamodi ami, no, nos trabadju é ka ta ben ser un trabadju di tipu ba faze investigason sientifika u ben apresenta-nu. Yeah, Mas kel-la. é ta ben ser faze investigason sientifika dentu di bo u fla-nu kuzê ki bu atxa sobri kel-la. Exatamente, Pamodi exatamente. ami kel, ami é si ki N gosta. Mi mesmu na skola, Senpri, alvês algen ta oja N ta sobrisai na skóla, é ka é ka éra tantu pamodi N ta studaba atoris, kel kila nau. Éra kel ki N ta absorbe, N ta konsigi, N ta djobe ku kel ki é di meu di déntu, N ta ben ispresa, pur izénplu, na un próva, N ta da un respósta, pur izénplu, relasionadu ku kel ki é di meu. Ami tanbe sin, N ta da un formason própi ki ami N ka ta skrebe. Ami si el da matéria, N ta lé kel titulu si N ta djobe déntu mi kuzê ki Mariana, undi ki bu bai ki ten aver ku kel tema, kuzê ki bu faze, kenha ki. Asi N ta txiga N ta fla si. Ta txiga ta fla. Ami E kel-la é más un motivu ki N ta fla ma N ganha kel 265. Nton, pamodi N ta djobe déntu mi, N ka gosta di ba piskiza txeu pamodi sinon, si mi N ka djobe déntu di mi, N ka ta torna un filózofu un dia tanbê. Pa N torna un filózofu, pa N konsumi kuza di universu, pa N spresa di nha manera. Exatamente. Yeah. E kel-la. Mutu obrigadu, Helena. N ta agradese mi. Nu ta fla tudu sigidoris des pájina li pa bai pa ba ta sigi obras, trabadjus di Helena, pa ba ta tanbê kunpra si ropas si modi ki ta é ropas, kuadrus y Ya, monti N otus ta, kuzas N ki ta, N ta aproveita N ta bindi nha pexi mas ki bende N ta sim. fla y kel vídiu ta ben dura kuzadu nton nhos ta ben sigi pájina ki txoma HLV Arte ki ten mais o menos kes simbologia li ki é nha enpreza undi ki N ta tene nhas produtus y N ta spera ma nhos ta gosta ma nhos ta identifika y ma nhos ta abri kartera ki Deus ta abensoa nhos. Exatamente. É kel-la. Nton nhos sigi Helena na redes sosiais y tanbe nhos partilha es vídeo li, nhos sigi kanal, nhos sigi pájina, nhos sigi-nu na Instagram, nu sta na tudu ladu, sen paraji. Ok. Nton, senpri sima nu ta tirmina nos nos entrevista, nu ta fla entri un apertu di mon y un txeki, djuntu nu pode. Djuntu nu pode. Union, uni, union, uni.